أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала къобал дойла, Дала шен дуьхьа дойла вай лелор. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсаманин охӀлах дойла вай. Жоьжахатин Ӏазабах Ӏалаш дойла вай. Вай ялсамани чу даха бахьанаш дуьйцуш, ялсамани чу вуьгуш хила долуш долу белхаш дуьйцуш дара вай. Ялсамани йийцира вай дӀадаханчу хьехамехь. Цигахь 40 бахьанех цхьа бахьана дуьйцуш дара вай. Цхьаъ дийцира вай Абу Бакр, Дела реза хуьлда цунна, хьокъехь болуш болу хьехам. Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна, вайн Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀаваьллачул тӀаьхьа умматехь уггар веза а, сийлахь а волуш, Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар дукха везаш сахьаби ву иза, баккъала а Делан гергара стаг ву иза. Цо Ӏамал-Ӏибадатангахь и моццул сутара хилла, АллахӀ Дела реза ван гӀертарехь и моццул чӀогӀа сутара хилла вайна билгалделира дӀадахана хила долуш долу хьехамехь. Иштта кхидӀа а бахьанаш охьадуьйцур ду вай. ШолгӀаниг хӀун ду те аьлча, Ӏусман а, эс Ӏусманса луш хила долуш долу сагӀа а аьлла хьехам бар бу вайн. ШолгӀа бахьана эццангахь хир бу вайн хьехам. Ӏусман, Дела реза хуьлда цунна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккахь волчара юьххьехь ийман диллинчарах ву иза. ЧӀогӀа аьтто болуш хилла сахьаби ву иза. Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, шен даьхнинца чӀогӀа гӀо-накъосталла дина а волуш, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къонах волу дела, цуьнга шен цхьа йоӀ яхийтина. И йоӀ цуьнгахь йолуш кхел хилчи, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен шозлагӀа йоӀ яхийтина. И йоӀ цуьнгахь цхьа хан яьлча кхел хилчу хенахь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, валлахӀи, шен елахьара кхин цхьа йоӀ яхийтар ма яра ша хьоьга аьлла хилла волу къонах ву Ӏусман. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏусман ялсамане чу гӀур ву аьлла, ша дийна а волуш, шен ялсаманца кхаъ баьккхина ву иза. Сумамат бохуш хилла волуш волчу, Дала къинхетам бойла, цхьана табиӀичо дуьйцу: «شهدت يوم الدار», и Ӏусманна цхьа зуламхойша цунна тӀехь цхьацца харц цӀераш а кхоьллина, цуьнан хӀусаме а баьхкина, и хӀусамера ара ца валийтуш, иштта латтийна-кх иза, зуламхойша вен вийна-кх иза, цунах дийцар дукха болчарна дуьйцуш хезна хир ду. Бехк боцуш, зуламанна цхьа жехӀилчу наха вийна иза. И чувоьллина, и чуьра ара ца волуш, шен хӀусамера ара ца волуш хилла йолуш йолу хенахь, эцу уллехь нисвеллера ша боху Сумамас. Иза аравелира, неӀаре а ваьлла, цо элира: «ائتوني بصاحبيكم اللذين ألباكم علي». Тхан ши накъост хилла цигахь гуттар а, и берриге нах арабаьккха, карзахбаьккха, наха юкъахь мотт эладита лелош, Ӏусмана тӀехь доцург дуьйцуш, и зуламхо ву бохуш, иза Делан Элчан некъа тӀе дӀаваьлла бохуш, и цхьа шина накъосто дӀадолийна фитна ду-кх хӀара. Ша дерриге цул тӀаьхьа шиӀаш бовлар, цул тӀаьхьа Ӏелина дуьхьал летар, ша дерриге а, цхьа кӀеззиг болуш болу нах шайн хенна ца совцийча хуьлуш ду и фитна. И шена дуьхьал шу меттах даьккхина волуш волу и ши къонах шена тӀевалаве элира. «فجيء بهما كأنهما جملان أو كأنهما حماران». ТӀаккха хьадис дуьйцуш волчо боху, хьавалийра и шиъ, ша шиъ вир санна волуш, ирча юьхь-сибатахь волуш, цхьа ирча стаг хьавалийра. «فأشرف عليهم عثمان فقال». Ӏусмана тӀаккха царна тӀе дӀа а нисвелла, царна тӀе а вахана элира: «أنشدكم بالله والإسلام». Ша АллахӀ Делаца доьху шуьга. Ша АллахӀ Делаца доьху шуьга, ша хӀинца хаттар дийр ду шуьга, бакъдерг хьаалахьара аша. Шуна хаьий, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза Маккара Мединат хьавеанчу хенахь, оцу Мадинатахь дика тезий долуш, вай молуш хила долуш Пресный хи дацара, Румат олуш хила йолуш йолу цхьа хи хьадолуш, цхьа йоккха гӀу хилла цигахь, и гӀу йоцург. ТӀаккха Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и гӀу йолчо, и ахчанца, тӀаккха шен цхьа бараманна дуьхьал ахчана духкуш хилла и хи. ТӀаккха тӀебаьхкина хилла болуш бусалбачу наха къаьстина аьтто ца хилла, тӀаккха Делан Элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «Цхьа а вуй, шен асхьабаш берриге дӀагулбелла а болуш, цхьа а вуй, эцу хьанехегара гӀу оьцур йолуш, и гӀу эца а эцна, бусалбачу нахана юкъа а юьллур йолуш, эцуьнца АллахӀ Дала цуьнан ялсаманца бекхам бийр болуш цхьа а вуй», аьлча, ва Ӏусман дуьйцуш ву ша бина хилла болуш болу бохх. «فاشتريتها من صلب مالي». ТӀаккха дагадогӀий шуна, бах цо, ша а цӀенна шен даьхних и гӀу эца а эцна, бусалбачу нахана юкъа ма йиллира ша. Тахана ша а эцу эцна хила йолуш гӀунах хийцам молуьйш хьагалвуьйш ву аша аьлла. Хи дохьуьйтуш ца хилла цара цуьнан чу. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьанхьа кхаъ баьккхина хьуна цунна ялсамане, цундела аьлча, и эцна хила волуш волчунна ялсамане хир ю аьлла дела. Цо эцна хиллера иза боху, эцу замангахь 50 000 дирхӀам делла. Инзаре доккха даьхни ду иза. ШозлагӀа элира цо, ша Делан чӀагӀо еш доьху шуьга, бакъдерг алалаш. هل تعلمون أن المسجد ضاق بأهله؟ И Мадинат, и Равдатехь долуш долу Делан Элчан маьждиг, Ӏалайхиссалату вассалам, иза гатделлачу хенахь, бусалба нах деба буьйлабеллачу хенахь, бусалбачу нахана и гатделча Делан Элчано аьллера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: من يشتري بقعة آل فلان فيزيدها في المسجد بخير له منها في الجنة. ТӀаккха Делан Элчано элира, и хьанех цу агӀон тӀехь цхьа керт хилла, цхьа нехан латта хилла. Эцагара и латта эцна, и маьждиг шордина верг вуй вайн юккъехь цхьа а, эцунна царна ялсамане хир яра цунна, аьлла, Делан Элчано аьлча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, فأشتريها بصلب مالي, ша ма ийцара шен цӀена хила долуш долу даьхних, и латта эца а эцна, и маьждиг шор ма дайтира ша. Тахана шега эцу чохь ши ракаӀат ламаз ца дойтуш, элира. ШолгӀа а, и Ӏамал яр бахьана долуш, и маьждигана, и меттиг эцар бахьана долуш, ялсаманез Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсамане хир ю аьлла, хӀокхо и эца а эцар тӀе. КхоалгӀа элира Ӏусмана, Дела реза хуьлда цунна: وأنشدكم بالله, Делан дуьхьа доьху ас шуьга, юха бакъ лелаш. هل تعلمون أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من جهز جيش العسرة وجبت له الجنة؟ Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хан дагайогӀий шуна? Хаьий шуна, Делан Элчано аьлла хилар, уьш а, Римский имперехь болуш болу уьш а, Мадинатана тӀелата гӀерта аьлча, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сиха вайна царна дуьхьал ваха гӀоьртина, хӀунда аьлча уьш Мадинат тӀебаьхча, уьш оьхьаза ца бовлийта а, дуьхьал бахча, вайн вошам дуьхьал бахка, дуьхьал лата ницкъ болуш ма бу аьлла, уьш озабалийтархьама Делан Элчано сиха вайнера царна дуьхьал ваха. Ткъа Делан Элчангахь а аьтто бацара, герз аьтто гӀийла яра, асхьабашкахь аьтто бацара. ТӀаккха Делан Элчано аьлла хилла, Ӏалайхиссалату вассалам, эцциге даха эскар кечдина хила волуш волчунна ялсамане важиб хир ма ю аьлла. ТӀаккха Ӏусмана боху: وجهزته, цига доьдуш хила долуш долу эскара, тур дерг, тӀеюхуш хила йолуш хӀума ерг, тӀехууш хила йолуш эмкал ерг, юург-мерг, ша дерриге эскар дуьзна хилла-кх, кечдина хилла Ӏусмана, ша кеч ма дира иза. ТӀаккха вукхара элира: اللهم نعم, бакъ ду иза. ДиъазлагӀа элира цо, Делан чӀагӀо еш доьху ша, бакъ лелаш. Ша Делан Элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчанца цхьана агӀор Ӏумар волуш, вукхара Абу Бакар волуш, ша цхьана лом тӀехь долчу хенахь, и лам бу иза, Маккани а, Минани юккъехь болуш болу цхьа лам бу кху буьйчу берг. ХӀинца болуш бу и лам. فتحرك الجبل حتى تساقطت حجارة بالحضيض. ТӀаккха землетрясение хиллехь, бахьана хиллехь, иштта тӀехь болуш хила болуш болу и лам бегийнера. Бегийнера иза, оццул чӀогӀа и бегабарна, тӀера тӀулгаш лаха охьа а оьхуш, оццул чӀогӀа бегийнера иза. فركضه رسول الله صلى الله عليه وسلم برجله, Делан Элчано оцу ломах шен ког туьйхира. ДӀахӀоьттина Ӏаш хила волу, цо элира: «Ускун, Сабир, ай Сабир, лам, хьо меттах ма хьелахьний, хьо бега ма белахьний, فإنما عليك نبي, баккъала хьуна тӀехь Делан Элча ву хьуна, وصديق, хьуна тӀехь сиддикъ ву хьуна, Абу Бакр Сиддикъ ву со вуьйцург, وشهيدان, цӀенна хила волуш волу шиъ гӀазот ву хьуна хьоьца», аьлла. Эццахь вуьйцуш волу шиъ Ӏумар а, хӀара Ӏусман ву. فقالوا, тӀаккха вукхара: «اللهم نعم, бакъ ду иза, бакъ ду иза Делан Элчано аьлла хилар», аьлла. ТӀаккха Ӏусмана элира: «الله أكبر، شهدوا لي بالجنة ورب الكعبة», аьлла кхузза. «Аллаху акбар, алхьамдулиллахӀ», бохуш хастам бира цо, ша зуламхо ву бохуш, нах шена тӀегулбина хила волуш волу хӀокху шина стага шаьш шимма а нахана хьалха а ялсаманенца шена тешалла ди-кх аьлла. Оцуьнгахь, оцу дийцарехь болуш болу пайда хӀун бу те аьлча, бусалбачу нахана юкъадуьллуш хила долуш долу сагӀа, хи хуьлийла иза, некъ хуьлийла иза, я шен агӀонца цхьа жимма чу а оьзна некъ шор бойла цо, я маьждиган уллехь меттиг оьцийла цо, я маьждиг дан меттиг лойла цо, я бусалба динна оьшуш хила долуш долчу хӀумангахь шен даьхнина царна комаьрша хуьлийла иза, иза ялсаманен чу вуьгуш хила йолуш йолу Ӏамалшех Ӏамал ю иза. КхоалгӀа весет хӀун ду те аьлча, табиӀиншех хила волуш волу цхьанна хьокъехь дуьйцур ду вай. ТабиӀинш муьлш бу? Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Цунна тӀаьхьа богӀуш хила болуш болу асхьабаш дӀабевлчи, эцу асхьабаш тӀаьхьа богӀуш хила болуш болнаш бу уьш, эцу асхьабиган ирс эцнаш бу и табиӀинаш. Иштта цхьа табиӀи вара, وكل اشتياق إلى الجنة وحورها. Ша дерриге а цуьнан ойла а, цуьнан ша берриге а тидам тӀебахийтина бара-кх ялсаманен чу ваха, эцу чохь долуш долу ниӀматашка, цу чохь болуш болу АллахӀ Дала ша резавина хила болуш болу, шен цӀена хила болуш болу лайшна кечбина хила болуш болу ялсаманин мехкашка сутара вара иза. Цо элира цхьана дийнахь, чӀагӀо йира цо: «لأشترين حورية من الحور العين ب30 ختمة للقرآن ولا أنام حتى أختم هذه الثلاثين». ВаллахӀи, аьлла, чӀагӀо йира цо, хӀинца охьахуур ма ву ша, 70-за, 30-за Къуръан доьшур ма ду ша, наб ца еш, юкъара дӀа а ца хедаш, 30-за Къуръан чекхдоккхур ма ду ша, эццахь АллахӀ Деле шен цхьа хьурал Ӏин йогӀур ма ю ша аьлла. Охьахиира иза, и болх бан волавелира иза. 29-за Къуръан чекхдаьккхира цо, дӀа а ца вуьжуш. 29-за Къуръан чекхдаьккхира цо, ويغلبه النوم فينام, кхин набан ницкъ ца кхаьчча, тӀаьххьара цхьаъ диссинчу наб кхийтира цунна. فيرى حورية من حوريات أهل الجنة وتقول, тӀаккха гӀенахь хьурул Ӏийнашах цхьа хьурул Ӏийн еара цунна. Цо цуьнга байташ ялийра: «أتخطب مثلي وعني تنام، ونوم المحبين عني حرام». Ша езаш ву хьо, ша яккха гӀерташ ву хьо АллахӀ Делера, ша яккха гӀерташ волуш вижина Ӏаш ву хьо. Ша езаш хила болуш болу нах, царна наб бан оьшуш ма яц, наб йихкина ма ю царна. «لأنا خلقنا لكل امرئ», хӀунда аьлча сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала тхо кхоьллина ма ду эцу къонахчун, «كثير الصلاة», ламазаш дукха деш хила волчу, «كثير القيام», буьйсанна АллахӀ Далла Ӏибадат дарехь дукха хан йоккхуш хила болуш болчарна кхоьллина ма ду шаьш, элира цо. Эццахь самавелира иза, «فقام بعدها وأكمل ذلك واجتهد», шен дисина хила долуш долу 30-гӀа хутма чекх а йоккхуш, Къуръан чекх а доккхуш, иштта ша тӀелаьцна хила долуш долу чекхдаьккхира цо, цо элира: «Ша къахьоьгур ма ду эцу ялсаманегахь долуш долу эзар ниӀмате кхаччалц», аьлла. Сулайман ад-Дарани бохуш хила волуш волу, Дала къинхетам бойла цунах, иштта цхьа Делан гергарчу нахах цхьа гергара стаг вара, чӀогӀа Ӏибадат деш, дуьнен чохь долуш долу Ӏад дитина, ша дерриге а шен кечам эхартан болуш, шен ерриге ойла эхартан йолуш, АллахӀ Далла чӀогӀа Ӏибадат деш, Делан цӀена лай хилла иза. «يمني نفسه بما في الجنة من نعيم». Ша ерриге а ойла эцу ялсамане чохь долуш долу ниӀматашкахь дара-кх цуьнан. «ينام ليلة من الليالي», цхьана буьйсанна дӀавуьжура иза. ДӀавуьжучу хенахь цо ша дуьйцу тӀаккха: «فرأيت كأن حورية جاءتني». ТӀаккха гӀенахь цхьа хьурул Ӏийнашах цхьа мехкан ялсаманенна хила болуш болу мехкаршах цхьа зуда тӀееара шена, цо элира-кх: «ما هكذا يفعل الصالحون يا أبا سليمان؟» Ай, Аба Сулайман, Делан гергарчу наха лелорг ма дац хӀара. Салихьинаш, цӀена хила болуш болу лайш лелорг ма дац ахь дийриг: «أتنام وأنا أربى لك في الخدور من 500 عام». Хьо муха Ӏан вижина, сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала цхьа хаза гӀаланаш а кхоьллина, эцу гӀаланаш чохь къайла а яьккхина, шен тӀе цхьа а ца хьажийтархьама, 500 шо хьалха дуьйна хьуна кхоьлла а кхоьллина Ӏалаш еш ма ю ша аьлла. «فما نام بعدها إلا قليلا». Цул тӀаьхьа буьйсанна хила долуш долу декъах кӀеззиг дакъа бен наб еш ма вацара иза. Иштта Аба Сулайман, Сулайман ад-Даранис дуьйцу шен хила долуш долу цхьа дийцар. Иштта цхьана шарахь хьаьжин цӀа гӀур ма ву ша аьлла, хьо Делан гергара стаг дуьйцуш ду иза, хьаьж дехка гӀур ма ву ша аьлла ниет дина, новкъа велира ша. Ша Ирак-махке гӀуллу чекхволучу хенахь, шех кхийтира цхьа жима стаг тӀекхечира шена. Цо элира, ша ван мегар дарий хьоьца дӀа аса аьлла. Дера мегар дара аьлла, шеца а, цхьаьний а новкъа хьаьжийца дӀавахара шаьш. «فما رأيت هذا الشاب إلا باكيا أو تاليا أو مصليا». ТӀаккха хӀокхо боху, и жима стаг я велхаш вара иза, я Къуръан доьшуш вара иза, я тахӀажжудан, я ламазан дӀахӀоьттина вара иза ша севдачу замангахь. Даиманна АллахӀ Дела хьехош Ӏибадатангахь вара иза. Шаьш цхьана хӀуманна тӀекхевдачу хенахь Къуръан дешара цо, охьа а диссина садоӀучу хенахь, ламазан дӀахӀуттуш вара иза, шаьш некъ беш дӀадоьлхучу хенахь, АллахӀ Дела хьехош вара иза. ТӀаккха ша элира, цуьнга хаттар дан дагадеара шена, ванах, иштта цо кӀорда а ца деш, и Ӏибадатана сутара винарг хӀун ду те аьлла, делахь а, эцу новкъарло йийр яц ша шен Ӏибадатангахь. ӀатӀийр ву ша аьлла, цуьнан новкъарло ца еш, цуьнга хаттар ца дира ша. وعندما رجعنا من رحلة الحج, цул тӀаьхьа шаьш юха а вирзина, Ирак махкахула юха ша сехьа волучу хенахь шаьш дӀасакъастале ша элира цуьнга. Эцу Ирак махка шаьш кхаьчча хенахь, жима стаг аьлла, ша Делан дуьхьа доьху хьоьга, кӀорда а ца деш, эцу Ӏибадатан хьо сутара винарг хӀун ду дийцахьара ахь шега аьлла. Вукхо элира: «Я Абу Сулайман, аьлла, ахь шега ца хаьттинехь дуьйцур долуш вацара ша, делахь а, хьо Делан гергара стаг ву хьо, цундела ша хьоьга дуьйцур ду хьуна шена хилларг», аьлла. Шена сийлахь волчу АллахӀ Дала гӀенахь ялсамане гайтинера, оцу ялсамане чу а вахийтина, шена хиндолуш йолу меттигаш гайтинера шена. ЧӀогӀа тамашийна хаза гӀаланаш яра цу чохь. ЧӀогӀа тамашийна ниӀматаш дара цу чохь, уьш хьуна дийца шена а хуур дац, я ша дийцича а хьо кхетар а вацара, оццул тамашийна хьал дара цу чохь. Оццул хаза хилла йолуш йолу оцу гӀаланаш юкъахь цхьа ша тайпа цхьа гӀала яра хьуна, Аба Сулайман. Иштта гӀала яра иза, цхьа кибешка даше йолуш, важа кибешка дате йолуш, шена юкъахь хьо дуьнен чохь болуш болу уггар беза тӀулгаш шех кечйина, цхьа ша тайпа гӀала яра иза. Эцу чу велира ша, эцу чу ваьллачу хенахь, неӀаре ваханчу хенахь, эцу чохь эцу ялсаман охӀлан хилла йолуш йолу, эцу ялсаманен чохь болчарна Дала кхоьллина хилла йолчу хьурул Ӏайнех цхьаъ дуьхьал еара шена, цо элира шега: «جد إلى الله في طلبه», аьлла. АллахӀ Делега, АллахӀ Дела реза вахийташ къахьега лаьаний, мелла АллахӀ Деле ша еха лаьаний, «فإني أربى لك في الخدور من 500 عام», 500 шо хьалха дуьйна, сийлахь волчу АллахӀ Дала хьуна кхолла а кхоьллина, хьо меттахӀотта гӀалан чохь Ӏалашъеш латтош ю хьуна ша. Иштта и ду шен, эцу ялсамане шен гара, эцу чохь долуш долу иштта и гара, тӀаккха ша сутара винарг аьлла. Иштта хилла-кх и баккъала а болуш болу бусалбачийн хьал, иштта ду-кх, хӀай бусалба вежарий. Ялсамане хьахийначу хенахь ялсаманенга шовкъе хуьлу уьш. АллахӀ Дела хьахавинчу хенахь АллахӀ Дела реза варе шовкъе хуьлу уьш. АллахӀ Дела ницкъ хьахийначу хенахь, цуьнан хьал дуьйцучу хенахь, кхана догӀучу къематденахь, и АллахӀ Дала ша гойтур ву баьхна хилла болуш болчу нахах хила лаьа шовкъе хуьлу иза. Ша дерриге дахар, хӀокху дуьнен чохь долуш долу дерриге дахар, кхана догӀучу къематден кечам бан гӀерташ, эттахь къахьоьгуш хуьлу уьш. Иштта хила болуш болу и Делан цӀена хила болуш болу лайш, баккъала ийман дина хила болуш болу и лайш, церан хьал муха ду те аьлча, эцу ялсаманено а, эцу ялсаманен чохь долуш долчу хьело а, цу чохь долуш долчу даккхий ниӀматаш а, буьйсанна уьш дӀабийшинчу хенахь, набарх бохабо-кх уьш. فتركوا الفراش, тӀаккха цара шайн меттах киг а Ӏуттий, кӀедам бо хьо, бовхам бо хьо мотт делахь а, эцу ялсаманен чохь болуш болу мотт кхин хаза а, кӀеда а хир бу-кх олий, хьалагӀуьтту уьш. АллахӀ Далла тахӀажжуд ламазаш до цара, дена юьхьигаш АллахӀ Деле гечдар доьху цара. Буьйсанна а АллахӀ Далла дӀахӀиттина хуьлу уьш, сийлахь волуш АллахӀ Дала ма-аллара: «تتجافى جنوبهم عن المضاجع». Шайн агӀонаш хьалаойбу цара, шайн дӀабийшина хила болуш болу шайн метташ тӀера хьалаойбу цара. «يدعون ربهم خوفا وطمعا», хьала а гӀуьттий, АллахӀ Делах кхоьруш болуш, АллахӀ Делан къинхетаме сатуьйсуш болуш, АллахӀ Деле доьху цара, Ӏибадат до цара. «ومما رزقناهم ينفقون», ша шайна делла хила долуш долу даьхних сагӀа луш, комаьрша хуьлу уьш аьлла, сийлахь волчу АллахӀ Дала ма-аллара. Цундела, бусалба вежарий, кхана догӀуш долуш долу къематде, эцу халонех хьалха а ваьлла, эцу ялсаманен ниӀматашка ваха лаьаш хила волуш волу стаг, цо хӀун дан деза те аьлча, таханнехь кечам бан беза-кх. Таханнехь АллахӀ Дела реза воцу хила долуш долу шегара дӀадаккха деза хӀинццехь, кханенга бохуш дӀа а ца тоьттуш, я суьйренга бохуш дӀа а ца тоьттуш. Буьйсанна Ӏибадат дан деза, тахӀажжуд ламазана гӀитта деза, бусалба вежарий. Ӏуьйра ламазана ца дахара шу, цӀахь мукъа тхо хьала а гӀиттина, АллахӀ Далла Ӏибадат де, сужуде дуьйла, АллахӀ Деле гечдар деха, шайна ялсамане еха. Сийлахь волуш волу АллахӀ Дала ялсаманин охӀлах дойла вай. Сийлахь волуш волу АллахӀ Дала шена Ӏибадат дар марза дойла вайна, баккъала а хила долуш долу ийман лойла вайна. Цул тӀаьхьа и вай маларш муьйлуш хила болуш болчу нехан хьокъехь, юха ала вайн даимана дийцам дуьйцу иза, цхьаболуш болчу нахана и малар хьахийча реза ца хуьлу баха, делахь а, и вайн юкъахь мел ду, вайн боккха эшам хуьлу, муха хуьлу аьлча, И къаркъа молуш хилла волуш волу стага цӀа ма вахханехьа, уггар хьалха шен зудчун дов доккху цо. И зудчун туху цо, и ара йоккху цо. Цул тӀаьхьа чу ваханчу хенахьа шен бераш хьийзадо цо. Иза берашна етта цо. Чохь дерг доху цхьа акхаро йолуш санна, адам дуьйш хила йолуш йолу хишниг эр ду-кх цунах. И чу еана санна бераш меттах довла а ца деш, валлахӀи, биллахӀи, хӀо юьртахь долу хьал ду шуна ас дуьйцург, церан цӀераш ца яхарх. Бераш меттах довла а ца деш и чу веачи, и хӀун да ву те? Ма боьха адам ду иза. Эцу хьоле муха вер ву стагга, АллахӀ Дала шен хьекъал а делла, могушалла а елла, ша таг вина дӀахӀоттийчи, АллахӀ Дала шена хьал а делчи, шен даьхни а делчи, ваха а вахана, АллахӀ Дела реза воццург харжа а хаьржина. И шен доьзал хьийзош, шен чуьра зуда ара а кхуьйсуш, арахь буьйса а йоккхуьйтуш. Юха ша буьйса яккха цӀа гӀур яра аьлча, нагахь санна хӀо неӀарера хьо дӀа а яьлла, цхьана гӀахьа, ша хӀо кхета юьтур яц, хьо ша кхуза юьтур ю хьо бохуша, са хиллалц неӀарехь лаьттина кхо юьртара цхьана стага шен зуда. Дела оьгӀаз гӀур ма ву цунна, нагахь санна цо тоба ца дахь. Эцу нахехь-м и зуда Ӏа а Ӏа, ма боккха-боккха. Иштта дӀа хӀунда ца боьлху хаьа ас? Ма доккха собар ду-кх цаьрга. ВаллахӀи, хьакъ ма дацара цунна хьалха цхьа де даккха а, цхьа сахьт даккха а, хӀунда аьлча и къонах воцу дела. Къонах вац иза. Цунна-м ша къонах ву моьттур ду, ша чӀогӀа майра ву моьттур ду, зуда кхерийнарг ву моьттур ду цунна-м. Амма валлахӀи, вац хьуна и къонах-м. Иштта и мел ву. Цундела аса малар хуьлуш долу зенаша тӀех даккхий ду уьш, уггар доккха зе хӀун ду аьлча, доьзалш галбийлар. Иштта хила долуш долчохь и доьзалхочунна дегара хаза къамел деза цунна, ненегара хаза къамел деза цунна, и доьзалхочо шен да-нана, церан барт муха бу хьажа иза. Нагахь санна церан барт бала и доьзалхо а могуш кхуьу, собаре долуш кхуьу, теме долуш кхуьу иза. Амма шен да-нана даимана тӀемехь хилча, дас нанна етташ гича, и доьзалхочунна, гӀазкхийн маттара аьлча, психика гал йолу цунна, могушалла гал йолу цунна, шен доьзалхо хӀаллакво цо эцна царна. Бусалба динехь-м и мегаш дац хӀетте а, нагахь санна хьайн зудчун дов деш далахь а, хьайн доьзалхошка хьалха хӀумма ма алалахьний боху вай бусалба дино. ХӀунда аьлча доьзалхошна хьайгарий, хьайн зудчуьнгарий вон масал ца гайтийтар. ХӀунда аьлча кхана Ӏуьйранна хьан йоӀ маре яха еза, кхана Ӏуьйранна хьан кӀанта зуда яло еза, ахь гайтинарг бен хуур дуй царна? Сийлахь волу АллахӀ Дала вайна юкъара дӀадоккхийла, коьрта мел бахош хила долуш долу хӀума, сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша реза мел воцу хила долуш долу хӀума вайна юкъара дӀадоккхийла, и ца кхеташ лелаш хила болуш болу нах АллахӀ Дала кхетам а белла, дуьззина ийман а делла, Шен дине а берзабойла уьш. ЛадугӀун Дела реза хуьлда шуна. Ассаламу Ӏалайкум.